Le mot slam veut dire claquer, car la poésie veut en effet claquer la réalité, la transfigurer et puis bousculer la banalité de nos représentations. Donc en écrivant des slams, les élèves vont réaliser que la poésie n'est pas inaccessible, hors du monde, mais qu'elle permet de dire l'indicible, de libérer ses émotions, ses idées avec force et avec beauté et musicalité, vous allez voir. Puis il a traversé de nombreuses scènes pour atteindre la bonne, équipé de son nez rouge et de ses blagues un peu connes. Il se prend pour un grand artiste bien meilleur que les autres, mais il n'est qu'un simple clown s'exprimant parmi tant d'autres. Il visite toutes les scènes avec ses stupides pitreries, il traque les projecteurs et la moindre fantaisie. Il tente chaque ânerie et le moindre défi, il jongle avec le danger et teste un max d'idées. Ça lui a pris un beau jour en voyant les autres se marrer. Il s'est dit pourquoi pas moi, je pourrais peut-être m'amuser. Et puis faire rire tous ces enfants, c'est peut-être finalement ce qu'il y a de plus entraînant. Quand grâce à ses âneries, il réussit, plus rien n'existe. Il entend simplement, il est comme un autiste. Les rires des enfants, petits et grands, sont pour lui comme de l'or. Alors il en veut plus, il en écouterait jusqu'à sa mort. Car il les ressent de tout son être, jusqu'à ce que boum. Mais il reste parmi tant d'autres qu'un simple clown. Moi j'ai traversé de nombreux mondes pour les visiter, équipé de nombreux livres et de simples BD. Je me prends pour les héros, leurs potes sont mes apôtres, mais je ne suis qu'une lectrice parmi tant d'autres. Je voyage de livre en livre, parfois à la recherche d'une épée, ou alors traquant de mystérieuses créatures embusquées. Et malgré cet enchaînement à la réalité, je m'évade, direction la virtualité. Et c'est aux côtés de Willan, Luna, Nihal, Kira, qui me guident chacun au travers de leurs pas, que je découvre des mondes nouveaux, tous différents, et parmi les plus beaux. Le racisme est toujours condamnable, personne n'est a priori coupable. Blanc, noir, jaune, rouge, le plan de couleur fait que ça bouge. Partout il y a des gens exceptionnels et d'autres qui nous font honte. Pourquoi tant de querelles? C'est pas la couleur qui compte. À cause d'une concert ou d'une religion, certains se tuent de génération en génération. Qui a commencé? Personne ne sait. Lequel est responsable? Il n'y a plus de coupable. La communauté internationale condamne le un mais vend toujours ses balles. Qui sont les véritables assassins qui dans le sang trempent ses mains? Un autre racisme fait aussi des ravages, jusque dans nos villes, nos quartiers, nos villages. Puis devant le nom, la couleur, le visage, les patrons veulent s'y fier pour encore discriminer. C'est le racisme social, le racisme postal. T'habites dans quelle cité? T'as beau être diplômé, le boulot c'est pour les autres, le boulot c'est pas pour les vôtres. Pour vous, il n'y a pas de trêve, vous n'êtes bon que pour les rêves. Quand on m'a un jour offert ce bateau, je n'ai pas compris l'ampleur du cadeau. Finalement, quand j'ai quitté le port, j'ai admiré une dernière fois le décor. Mon regard s'est tourné vers le rivage où les vagues flottaient et léchaient la plage. C'est à ce moment-là que j'ai compris que je m'attaquais en fait à la vie. Bâbord, tribord, puis un coup part vers le nord. Je me démène, les traversées s'enchaînent. Soudain, les vagues grossissent, le ciel noircit, le tonnerre gronde et la foudre tombe. La voile se déchire, le reste s'ensuit. Je pars à la dérive, mon bateau fend les flots. Je traverse les Maldives, mon bateau brise les eaux. Puis la mer retrouve son calme, redevient Dieu. Ma voile est réparée et avance, gonflée par un alizé. Le vent dans les cheveux, le ciel piquant mes yeux, mon regard se tourne vers l'horizon et mes malheurs s'en vont. Je continuerai encore mon voyage, naviguant à jamais à travers les âges. Roméo vit en appart au milieu de la cité.
Juliette en maison avec piscine intégrée. Tous les jours, enivrés, ils vont dans le même lycée, même section et même classe, il n'y a pas de fossé. Ils traînent tout le temps ensemble, plus Camille il me semble. La famille de Juliette interdit celle d'amour. Celle de Roméo l'a reniée, ses parents restent sots. Des réactions différentes mais tout aussi méprisantes. Leur amour est sali, nos deux amants sont maudits. Roméo kiffe Juliette et Juliette kiffe Roméo. Tout ce qui leur manque c'est l'argent, mais ils s'en foutent, ils sont ados. Un amour tempétueux, passionné et puissant. Un amour éternel, impossible et si grand. Malgré leur discrétion et leur vie d'espion, fallait qu'on les remarque et qu'on demande leur rédemption. De gré ou de force, on leur arrache leur moitié. Quand Roméo veut savoir, on lui répond à cause du blé. Juliette, emprisonnée, pleure dans sa prison dorée. Les larmes désespérées, elle est désemparée. On veut la marier à un riche geôlier. Pour la fortune familiale, elle doit s'y plier. Roméo kiffe Juliette et Juliette kiffe Roméo. Il y a un fossé entre eux creusé par les seaux. Un amour tempétueux, passionné et puissant. Un amour éternel, impossible mais si grand. Juliette est à mort, elle ne veut même plus parler. Alors on la prépare, on la cajote comme un bébé. Au fond d'elle, elle proteste mais on ne l'entend plus. Dans son cœur c'est l'orage, il n'a jamais autant pu. Rose blanche, fleur bleue, on fait d'elle une Barbie. Au nom de l'argent, elle se meurt mais tant pis. L'hôtel est devant elle, ça y est, on y est. Voici le terminus, sans les films de la paix. Mais le jour du mariage, elle arbore un sourire. Elle refuse la prison et préfère s'enfuir. Alors à la porte s'ouvre, on entend plutôt crever. Roméo l'entraîne, il fonce vers la liberté. Roméo kiffe Juliette et Juliette kiffe Roméo. Tout ce qui leur manque c'est l'argent, mais ils s'en foutent, ils sont ados. Plus de frontières et aval et on dit, plus de barrières, il n'y a plus qu'elle et lui. Le fair play est une chose qu'on devrait pratiquer. C'est la chose idéale pour arrêter de rager. Mais non, aujourd'hui, on est vraiment très peu qui jouons pour une chose, pour le plaisir de jeu. Arrêtez de tailler, arrêtez d'insulter. Non mais sérieux, à quoi bon s'énerver? Vos ennemis n'entendent pas, ou bien ne comprennent pas. À pouvoir tout rager, eh bien, vous faites faux pas. Tous ces premiers plaisirs, vous les avez perdus. Puis gagner à tout prix, c'est pas vraiment une vertu. Ne tenez ces 4 euros, le fair play vaincra. À coup de reconnaissance, le dernier sourira. Hurler, foncer sans une fin de vous faire dépasser. N'ayez comme objectif que de vous surpasser. Et surtout, donner la victoire aux alliés. Voici les différents principes du fair play. Pour moi, en amour, ce serait s'amuser. Et si aujourd'hui, vous perdez le plaisir, laissez-moi vous donner de quoi le reconquérir. Avant toute chose, arrêtez de rager. Allez-y pas à pas, c'est difficile, je sais. Des plus enfoirés, on peut dire bien joué. Et dites-vous qu'au final, vous serez récompensé. Admettez la défaite, ne vous lamentez pas. Honorez la victoire, ne vous mentez pas. Je me souviens encore de ces jardins d'enfants. Là-bas on rigolait, surtout que là-bas on pouvait. Jusque-là j'étais bien, je connaissais encore rien. Mais j'ai fait mon entrée dans la réalité. Je me souviens encore de ces jardins d'enfants que je regarde encore au loin, toujours dans mon petit coin. Maintenant j'ai grandi, j'ai vieilli, j'ai mûri. C'est ici que commence en fait la vie. La vraie vie c'est quoi? Comment vous le dire? C'est quand on dit être heureux mais qu'on ne fait que mentir. Moi je peux vous le dire que derrière mon sourire se cachent des peines, de la haine et la peur de souffrir. J'aimerais me souvenir de ces jardins d'enfants, l'époque que je criais pas enfin sans maman. De regrets oui j'en ai, ça c'est sûr, c'est dur, mais je me relève et j'irai au bout de mes rêves.